En automne, les oiseaux qui vivent dans les forêts du Grand Nord fuient le froid de l'hiver. Ils s'envolent vers le pays chaud et quand les beaux jours reviennent, les voilà de retour. C'est comme ça, c'est la vie des oiseaux migrateurs. Dans cette forêt vivait un jeune merle et sa famille. Et ce jeune merle, il était tout excité parce que ça y est, c'était bientôt le départ pour le grand voyage. Oh là là, son père lui en avait parlé tout l'été, lui il en avait rêvé. Il n'aurait laissé sa place pour rien au monde. La veille du départ, les oiseaux se chauffaient les muscles des ailes là-haut dans le ciel, quand soudain, un stupide héron qui ne faisait pas attention a heurté le jeune merle. Et le choc fut si violent que l'oiseau en a été tout étourdi, il a commencé à tomber comme une feuille morte et heureusement que sa famille est venue pour le secourir, sinon il se serait écrasé au sol. Mais ton aile est blessée, lui dit un de ses frères. Non, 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 elle est juste froissée. Son père arrive, examine l'aile et le verdict tombe. Oh là là, mon petit, tu peux pas nous accompagner demain. Dans cet état, mais tu ne pourrais même pas traverser la mer. Le lendemain, quand le jeune merle a vu sa famille s'envoler, il n'a pas pu retenir ses larmes. Non, franchement, c'est pas juste. Non, c'est pas juste. Puis, il s'est enfoncé dans la forêt à la recherche d'un endroit où construire son nid, parce que avec ce froid-là, et ce vent, s'il ne se trouve pas vite un abri, il va mourir de froid. En sautillant, il s'approche d'un grand chêne. « Excusez-moi, monsieur le chêne, je suis blessée, je cherche un endroit pour passer l'hiver. Vous voulez bien m'accueillir dans vos branches ?» Alors là, il faut que je vous dise que le chêne, c'était un chêne blanc, et le chêne blanc, c'est le roi des arbres. Et le roi est orgueilleux. « Comment ? Toi, pauvre petite créature, tu voudrais que moi, le roi des arbres, je te prenne dans mes branches ? Mais bien sûr que non, je ne veux pas. Mais non, allez, passe ton chemin, va-t'en, va-t'en. » Petit merle, il s'en va, il sautille vers un autre arbre, un peu plus rabougri, un peu plus vieux. C'est un châtaignier. « Bonjour, monsieur le châtaignier, excusez-moi de vous déranger, je suis blessée, je suis à la recherche d'un abri pour passer l'hiver. Vous voulez bien me prendre dans vos branches ?» Le châtaignier lui répond d'une voix douce. « Oh, moi, tu sais, je suis frileux l'hiver, et puis je suis souvent malade. D'ailleurs, non, tu sais, je préfère rester seule. Va-t'en, allez, oust. » Le petit merle, il s'approche de l'érable, du bouleau, des autres arbres, mais personne n'a voulu de lui, personne n'a voulu l'accueillir. Il se voyait là, dévoré par le froid sur le chemin. Soudain, il entend derrière lui « Psst, psst !» Oh, il cherche et il voit un pin qui lui fait signe d'une branche. Ce pin, c'est un arbre robuste, planté à l'orée d'une clairière, entouré d'un petit genévrier et d'un sapin. « Viens, petit oiseau, viens. Moi, je ne suis pas aussi orgueilleux que mes voisins, là. Non, moi, je t'offre l'hospitalité. Viens. Bon, je ne suis pas bien confortable avec mes aiguilles, mais au moins, tu peux construire ton nid. Et moi, dit le sapin, avec mes branches touffues, eh ben, je te protégerai du vent du nord. Et puis tu pourras manger mes baies, lui dit le genévrier. » Oh là là, le petit oiseau, il était tout content, il ne se l'est pas fait dire deux fois. Il a vite construit son nid et grâce à ses amis, il a pu retrouver sa famille au printemps suivant. Ouais. Seulement, Dame Nature, elle n'était pas contente. Ben non, le fait que des arbres aient refusé d'accueillir une de ces pauvres petites créatures, ça l'a mise en colère.
Elle a grondé, elle a levé le doigt et elle a dit « Dorénavant », puis et jusqu'à la fin du temps, les arbres qui n'auront pas donné l'hospitalité à ce petit oiseau, vous serez punis. Vous perdrez vos feuilles en automne et vous resterez tout nus tout l'hiver. Ouais. Et bien c'est depuis ce jour-là que le sapin, le genévrier et les pins sont les seuls arbres qui restent verts été comme hiver et que les autres perdent leurs feuilles. Voilà, mon conte est dit, à vous de le raconter.